بسم الله الرحمن الرحيم. بعد الذي رأيته اليوم في أورفا، سواء في هذا اللقاء في ميدان رابعة أو في الجولة في بوزوفا، أنا أستبشر خيرا وأقول أن هذه الأمة التي تجتمع هنا في ميدان رابعة على محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم سيخرج منها الكثير تجاه المسجد الأقصى المبارك، ونحن نؤكد أننا نعيش في هذه المرحلة بشريات نصر هذه الأمة وتحرير المسجد الأقصى المبارك. Ben diyor bugün bu mübarek kalabalığı görünce diyor Mescid-i Aksa'nın bana verdiği mesajı bir kez daha hatırladım diyor. İnşallah diyor bu mübarek insanlar kalplerinde taşıdığı sevgiyi bütün dünyaya ilan edecekler ve bunlar bu kalabalık diyor, bu kalabalık mümin seli Mescid-i Aksa'ya doğru her atacakları adımda Mescid-i Aksa'da biraz önce kalabalığa haykırdığım mesajı, beni kurtarın mesajının herkese ulaştığını buradan diyor bir kez daha gördüm diyor. المسجد الأقصى اليوم يمر في محنة كبيرة، حيث الاعتداءات الإسرائيلية تتكرر بشكل يومي ودون إذن من أحد، ولا يلتفتون إلى أحد، سواء الأردن صاحبة الولاية القانونية على هذا المسجد أو السلطة الفلسطينية التي تدعي أنها يعني هي صاحبة الحق الشرعي لفلسطين. وبالتالي المسجد الأقصى اليوم الاحتلال يفكر في التقسيم الزماني والمكاني، وهذا ما لا نرضاه نحن الفلسطينيون وجميع المسلمين. Siyonistler her halükarda cürümlerine devam ediyorlar. Hatta Filistin, Mescid-i Aksa'nın ve diğer bölgelerin şer'i sorumlusu olan Ürdün hükümetini hiçe sayarak, hatta Filistin yerel hükümetini de hiç hesaba katmadan diledikleri gibi Mescid-i Aksa'ya ve Müslümanlar aleyhine her tür yanlış fiilde bulunuyorlar. Hiçbir engel tanımıyorlar. Dünyadan da bunlara dur diyen kimse yok. Onun için buradan bütün Müslümanlara mesajım, Mescid-i Aksa'nın biraz önce kalabalığa da haykırdığım mesajı tekrar ediyorum. Müslümanlar, Mescid-i Aksa'yı siz kurtaracaksınız. للأسف الأمة الإسلامية اليوم جعل أعداء الإسلام والمسلمين لكل بلد قصته التي يعمل لأجلها. بلاد المسلمين اليوم كلها كما نرى أو في أكثر منها الظلم، القهر، الاحتلال كما نشاهد ذلك في العراق، الاحتلال كما نشاهد ذلك في سوريا الآن، والمجازر التي ترتكب بحق المسلمين، مصر التي وضعت قيادتها نفسها بالكلية في حضن الإسرائيل وأصبحت تنفذ بحرفية أجندات السلطة الإسرائيلية. هذه القيادات التي صرفت وجهة نظر الأمة من النظر إلى تحرير فلسطين والمسجد الأقصى المبارك إلى أن يلتفتوا إلى أنفسهم وإلى بلادهم، يريدون أن يخلصونها من هذا الظلم. ولذلك نحن لا نعيب على الشعوب مظلومة مقهورة، ولكن نعيب على القيادات التي حرفت بوصلة الأمة عن الحق الذي يجب أن تكون عليه. Tabii bugün özellikle Siyonistler ve öteki onların müttefikleri İslam alemini maalesef sınırlar koyarak adeta cetvelle çizilmiş bir şekilde birbirinden parçaladılar İslam ümmetini. Her ne kadar Müslümanlar tek yürek olsalar da, kalpleri aynı duygu için atsa da maalesef onların başındaki idareciler, yöneticiler Müslümanları kendi iradeleriyle hareket edemez bir duruma getirmişler. Cenab-ı Allah'tan temennimiz tekrar İslam ümmetinin özbenliğine dönmesi. Başlarındaki idarecilerden bir şekilde ıslah yoluyla mı olur, başka bir yolla mı, onları düzeltmek için var güçleriyle gayret göstermeleri. Önümüzde bundan başka bir çaremiz yok. Müslümanlar tekrar idarecileriyle, yöneticileriyle bir oldukları zaman Siyonistlerin bu oyunlarına dur diyebilirler. Bunun ötesinde
hem zaman olarak hem mekan olarak İslam ümmeti maalesef parça parça ne Mescid-i Aksa karşısında görevini yerine getirebilecek ne de Filistinler karşısında. الحل الوحيد لهذه المشكلة هو أن يعود الجميع إلى المنبع الصافي الذي نشأ منه الإسلام وهو كتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. نبينا صلى الله عليه وسلم يقول: تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما أبدا، كتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. النبي عليه الصلاة والسلام حذرنا من التفرقة، قال في الحديث المعروف والمشهور: افترقت اليهود على 71 فرقة وافترقت النصارى على 72 فرقة وتفترق أمتي على 73 أو بضع وسبعين كما جاء في رواية أخرى، وقال كلها في النار إلا ما أنا عليه وأصحابي. فلذلك العودة إلى المنبع الصافي هو الحل لهذه الأمة. لن تضلوا ما تمسكتم بكتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Bu konuda diyor benim diyeceğim, ümmetin kurtuluşunun reçetesi yeniden Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'e ve Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine dönmektir diyor. Nitekim Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da diyor, size diyor, öyle diyor, iki şey bırakıyorum ki onlara sımsıkı sarıldığınız müddetçe yolunuzu asla şaşırmazsınız diyor. Bunlar da Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim ve benim sünnetim diyor. Bize de diyor düşen Allah'ın kitabını yeniden öğrenmek, okumak, Allah'ın bize gönderdiği mesajları çözerek ümmete yeniden diriliş ruhunu kazandırmaktır diyor. Bunun dışında bir çıkar yolumuz yok. Nasıl ashab diyor bununla yola çıktılarsa ümmet de diyor ancak bu şekilde yola çıkar. Bunun dışında bir kurtuluşumuz yok. Mescid-i Aksa'da diyor ancak bu şekilde kurtulur diyor. رسالتنا للأمة الإسلامية أولا يجب أن تتوحد، ويجب أن تختار لنفسها القيادات الصالحة التي تعمل لمصلحة الأمة ولا تعمل لمصلحة نفسها أو لمصلحة العدو الإسرائيلي أو أجندات غربية. مطلوب من الأمة أن تعود إلى المنهج الصافي، مطلوب من الأمة أن تهتم بالشباب لأن الشباب هم عصب وروح الأمة، والنبي عليه الصلاة والسلام قال: نصرت بالشباب. هذا يعني باختصار المطلوب في المرحلة الحالية. İslam ümmetine mesajımız diyor, yapacakları tek şey yeniden bir olmaları, tek olmaları, yek vücut olmaları diyor. Ancak Siyonistlere karşı, İslam düşmanlarına karşı diyor, ne zaman vahdeti temin edersek, bir olursak diyor durabiliriz ümmet olarak. Ve bunu da diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifte buyurduğu gibi, ben diyor gençlikle diyor yardım edildim, bana gençlikle diyor direnç verildi. İslam ümmetinin de diyor bu ruhu yeniden kazanması gerekir. Yeniden gençliğe sahip olması lazım. Gençlerin diyor İslam ümmetinin öncülüğünü yapmaları lazım. Bu şekilde diyor inşallah ümmet bir araya gelerek yeniden diyor hem Filistin hem Mescid-i Aksa'nın kurtuluşu mümkün olur. Hem de ümmet diyor tekrar özüne dönme fırsatı bulmuş olur diyor.